O, ito, haligwa. O, dali. Po, ilagay mo yung plato dito. O, dali. O, lagay mo dyan. O, lagay mo. O, bitawan mo. Yan. O, dali. O, iwalay mo, iwalay. Yan. O, kunin mo yung am-am natin. Oo, yung am-am kay mama. Kunin mo. Yan. Uy. Uy, o, bitawan mo. Bitawan mo. Sige. Yan. O, galing niya. O, kunin mo pa yon, dali. Kunin mo yon. Oo, kunin mo pa yung kanin. Yung kanin, dali. Oo. Yan. Uy, may ngawsi. O, dito, dito. Mag-slide up. Ay! Katula naman namin. Basahin lang, ano. O, yung kanin. Kunin mo yung basahan, dali. O, yung basahan. Kuskus natin to. Yan. Yeah. O, kuskus mo, dali. Kuskus mo. Yan. Kuskus mo, dali. Yan. Yan. Ay. O, dali. Kuskus. Yan. O. O, yung kunin mo yung kanin. Yung kanin. Yun, o. O, dali. Yan. Wala na. Hindi man siya. Kain na, kain na.